aktif ampuh saat mikat burung perkutut yang tepat, yaitu kita tunggu dulu saat burung perkutut memasuki masa birahinya, kawan. Ciri-ciri burung perkutut memasuki masa birahinya adalah yaitu dia akan manggung ramai bersautan di alam liar. Itu adalah ciri burung perkutut liar yang sudah birahi, kan. Yang kedua, kita harus berangkat pagi-pagi dari jam 6 pagi sampai jam 9 pagi, kan. Itulah saat yang tepat untuk mikat burung perkutut. Yang ketiga, kita bisa berangkat di sore hari, mulai pukul jam 3 sore sampai menjelang maghrib. Itulah saat yang paling tepat untuk mikat burung perkutut, karena di waktu siang dia akan turun mencari makan, kawan-kawan.